You go fuck. One fun fun. You know the thing one me and the other. Welcome back. Tikatero ndiye kuti ndafika neyo DJ 11 Makidu Citizen from COH Records. When you tell like this, hustle, hustle. Every day me hustle. Ya, mmene ndinakulonjezerani tu anthu omvera, kunena zokuti tikhale tikucheza ndi mkulu amene DMD. Me tell like this, hustle, hustle. Ena mwina makhala mukuiona poster. Every day me hustling, hustle. Kuti kodi mkulu amene acheza nawo nthawi yanji? Come find a Tikaona nthawi pano ikusendeza. Me need the money. Chimene chongofunika cha mkulu ncho kuti tingomuona mkuluyu kuti kodi ali pa line kapena ayi. Get your youth better than sleep. Wake up. Ndiye tikhale tikukupasirani mkulu ameneyo zimene ticheze tonse, zangofuna makomenti anu. Back and as it take it. Chonde osayimba foni koma kungolemba message pa WhatsApp. Be a jingo. Ikangofika 8:30 ndikhala ndikukusegulirani, kunatso kuti makomenti anu tikhala tikuwerengapo mpano. So youth sufferation. Me hustle man, I'm in a Western game. Mana DMD, amandiwaza getu itolimbika aminisajazo samaziwa sokusunga never give up things ilimbika. Don't forget that we will be live. Hustle. Every day me hustling, every day me hustling. Hustle, hustle. Me look where me can find a cheddar, me tell you this hustle, hustle. Every day me hustling, every day me hustling. Hustle, hustle. Me look where me can find a paper, me tell you this. Me don't choose hustle, all me need a paper. Bola mpeze kwacha, bola mpeze cheddar. Me hustle every day, me not take a holiday. Get your youth make up and if you me better days. But me say hustling, hustling, all about the hustling. Sinema pwekesa wa Okay, ndiye tikhale tikucheza ndi mkulu amene Choose the makuli, amene ndinakuwuzani kale. You say na makuli center. Hustle di mamenye peyo ndeno ndodabisa. Yes, bwana DJ, bwana DMD. Yeah, man, yeah, man. Mukundimva? Yeah, man, you understand me. Yeah, you see me? Okay, thanks a lot, thanks a lot. Kubwera kwanu ni mdaliso. Hello? We got a problem of a network, but still, we can listen to you. Okay, bwana, muli ndi ine DJ Macdo Citizen from COH Records. Tinapolomesana paja kunena zokuti tikhale tikucheza ndi inuyo, ndiye tikaona nthawi apa omvera alilerenso kufuna kumva kuti kodi mutigaire zotani. Tiyambe kaita kukwasani moni, inuyo mwaswera bwanji? Kuno tili popo. Oh. Nga mwanina kale, zina mwalichula kale. Oh. Koma takuyambira introduction. Okay, introduction. Okay. Sina ine TMD, that is stage name, simiyasi. Okay, just You to give understand, my real name is Diamond Matthews Banda. Yeah, man. Okay. Just wait for a few minutes. Yeah. Omvera, ndinakuwuzani kunena zokuti tikhale tikucheza ndi mkulu ameneyo DMD. Ndiye tikutha kucheza naye motere. Ikumveka pansi pansi, ndiye You go fuck. Ndi nyimbo ya mkulu ameneyo, ndiye tikhale kaye tikucheza ndi mkulu ameneyo. Bwana DMD, Father. inuyo takulandirani kale mmene tanenera, muli ndine DJ Makitu Citizen from COH Records. Ndiye tili live panopa, anthu okumva akumva. Kubwera kwanu ni mdaliso, takupasani kale. Timafuna tidziwe choyamba kunena zoti kapena kuti inuyo dzina lanu lenileni ni ndani, chifukwa pa tingomva DMD, DMD is abbreviation. Tatiuzani chilungamo timve kuti kodi ni ndani. Yeah, okay. Makituli. Ni DJ. Ndifotokoze chonchi. Kutendo kwa ife. Chiliko anagwana atatu. Kwa madalaini. Nde aliyese kwa madalaini zina lake linambira TT. Zimene mungatiuze panopa. Ya, aliyese linambira TT, oyamba kwathu ndi Desmond. Wachiwiri kunabwera wamkazi. Tolofe. Wachitatu naine Diamond. Wachifolo ana Diana, koma Dianayo anatisiya, ndi pano patipo atatu. Desmond, Dorothy and Diamond. Sorry for that, sorry for that. So my real name is Diamond. You are Diamond. That's my real name. Oh. Okay, chabwino, ife takunyadirani. Abwana DMD, inuyo panopa kumuzi kweni kweni ndikuti? Ndikusokhala kunkhotakota. Koma kwa madala ine ndikwawo ndikulikoma. Kwa Island ya amayi anga kwawo ndi ndikunkhatabe. Ndi malo amene ndakulira ine ndinkhotakota, Dwangwa ndi Lilongwe Area 36. Malo amene wawiri amene ndingatchule kuti ndakulira kumeneko, koma kumalo kwa madala ndi kwa Master 9 sindinapitirire iyayi. Okay, chabwino. Ndiye panopa tifuna mutiziwise kuti kodi inuyo panopa mukupezekera kuti? Panopa muli kuti? TMD kumpeza kwake panopa ndiye ndi ku Cape Town, ku South Africa, ku Cape Town, kumene TMD anapanga settle pa nthawi inoyi. Since when? Hello? Bwana wanga. Mukundimva? Network ikufutafuta pang'ono pang'ono, mwabe timvana. Osadandaula. Bwana wanga, mwanena kuti munapanga settlement panopa ku South Africa. Tingathonado kapena kuti mudabwerako liti, ndipo mwakhazika kwa nthawi yayitali bwanji muli kumeneko? Apopo network ya jowajowa, sindinamve funso lanu bwinobwino, mtandifunsanso ndi verses. Okay, ndimatanthauza kunena zokuti mwanena zokuti panopa munapanga settlement ku South Africa. Ya, ku South Africa mudapita liti, ndipo mwatenga nthawi yayitali bwanji muli ku South Africa? Kuno ku South Africa sitinakhalise nthawi yayitali kwambiri. Of course tinabwera 2019 February, then ma first February tinakhala tikutera muno mu South Africa. Nde panopa ndi 2023, tikuzonera kuti mwina zaka 3 zithamangira 4. Oh, okay. Chabwino. Bwana DMD. Bwana wanga. Timafuna tidziwe, chifukwa tikamati DMD ndi dzina la chinyamata, koma timafuna tidziwe kuti kodi inuyo ndi wokwatira kapena simunakwatire? For so long DMD sanakwatire, koma akwatira pompano 'cause ali ndi fiancé. Okay, mufuna mutitsimikizire panopa kunena zokuti inuyo mukwatira, koma pompano date simungathe kunena, china chiliyonse mukapanga sort out ndiye kuti mwina muzatiziwisaso, is it? Sinamve, bwana wanga, ndifunsenso. Tanena zokuti inuyo mukunena zokuti mukwatira pompano, ma date simunapange, mukazapanga anthunso omvera azadziwa kunazo kuti woimba wawo DMD akupangisa ukwati. Yeah, izo ndi zizakhala motere, ndinene chonchi, zizakhala motere, the whole world izaziwaso kunena kuti Rasta boy uja wakwatira. Okay, chabwino. Ndiye apapa ndili ndi funso lina limene likufunika zokuti mutithandize. Kodi inuyo ankolo mmayimba ndi chamba chanji chenicheni chimene mmayimba inuyo? Tidziwe tisanayambe kupitiriza. Kuyambira kale ndili mwana, ndili ku sukulu, nthawi imene napanga realize kuti something is on me. Like ndimakonda kumvera nyimbo ma guys a Qaeda Universe. Al-Qaeda. Universe, ma guys oimba dance akina Malinga, Casablanca, K Steve. Moti ndithu Ndikwamvera kumvera nyimbo zawo ku long time kwambiri, ndili pa gate kuyambira primary, secondary. Mwati achina K Steve, achina, hello? Namba kuti okay, hello. Mukundimva? Mwanena kuti achina K Steve, achina Malinga, achina Casablanca, oyimba onsewo mukuwadziwa ndithu? Sindinamve funso lanu, bwana wanga. Mwanena zokuti oyimba achina Casablanca, achina Malinga, K Steve, anthu amene mukuwadziwa ndithu? Sorry, pa nthawi inoyo ndikuona kuti network ikuvuta bechabe. Me look where me can find a change and me tell her this hustle. Okay, chabwino. You are with DJ Me Makidu, a citizen from COH Records. Tikuyankhula ndi mkulu ameneyo, Desmond, ndiye Diamond. Desmond akuti ndi brother wawo amene anayamba kubadwa, koma iwowa ndi number 3 ya bwana DMD. Mukundimva pamenepo? Bwana wanga, ndikukumvani. Okay, chabwino. Loud and clear. Mwanena zokuti inuyo oyimba amene mukuwadziwa achina K Steve, achina Malinga, achina Casablanca, makhala mukumvera nyimbo zawo zimenezo, mukuwadziwa oyimba amenewa? Oh, ndikakhala ndikumvera nyimbo zawo long time kwambiri, kuyambira amene ndili ghetto youth kwambiri, dance. Makhala ndikuifira kwambiri Akhaida Universe, ndimene ndimayifira kwambiri mpaka na pano, kunena kuti ndimagayizi amandiwaza kwambiri. Okay, chabwino. Nkuthekatu zokuti mwina inuyo mwasankha kunena zokuti anthu awawa mudayamba kuwasata kalekale, ndi kumene kudakupasani inuyo chidwi kuti muyambe kuyimba nanunso. Anthu amenewa koma amadziwa zokuti inuyo mmatha kuwatsata, mwina ma page awo munapangapo like kapena follow? Ndafika ku Lilongwe, chanzo chimene chika kwambiri chimene chinandisangalatsa kwambiri, munthu amene ndinkakonda kwambiri nakumana naye live, kamkhaso friend machilaso kwambiri amene ali Casablanca. Casablanca amayika mabazi olusa kwambiri, munthu wakuti ukamamvera nyimbo zake amakhala fundo zochuluka kwambiri. Nde ndimakhala zoti ndikulingalira kuti munthu amene ndikakumana naye bwanji, komabe nditafika ku Lilongwe chaja amadalisa, ndinapezeka ku studio kwa TK Mo, ndalikhala ndi Casablanca kuchira mpaka anali friend zoti timagayirana namba. Olo panopa ndinena pano namba yake ndinayo. Of course ine kuti ndi long time kune tinakhala tikuchira, nde atakupeza kuti wayiwala fuwa tinali tikuchira 2017, 2018. Nde mwe anayiwala, komabe ine ndimakumbukirabe kunena kuti chinali chisomo kwa ineyo kulingana ndi munthu amene ndinkafira kwambiri, nde sindimayiwala iye. That's the great. Okay, mukutimva kuno kuchokera ku COH Records studio. Ndiye pa page pathu mungathe kutipanga search Maxwell Julius COH on the page, on Facebook page. Pa WhatsApp 06722 75218, 06722 75218, ndiye kuti mwatipeza. At Gmail mungathe kutipeza makitu@gmail.com, ndiye kuti mwatipeza. Bwana, apapa ndili ndi funso lina tisanapite ukoko. Inuyo career yanu ili patipo makamaka? Apopo ndikufunsa kunena zoti kapena kuti inuyo mmene mwayambira kuyimba panopa, chikhumbokhumbo chanu chili patipo makamaka? Kunena chilungamo, panopa takunena kuti ndikaonabe kusintha pena pake, unena kuti kuyambira mmene tinayambira mpaka na panopa, ndinena kuti zambiri zikuoneka kuti zikusintha, moti tinafika ponena kuti kunoko Cape Town kuno ma award amene anachitika kuno tinawina nawo award. Kumeneko ndili ndi funso lake, kumeneko ndili ndi funso lake limene ndikupaseni ndithu, ndikufuna ndimvesere. Ndiye pokuti nkhani yomwe ayiyamba nokha, okay, chabwino, ukokota kumvani. Poti nkhani yomwe ayiyamba nokha, ndimafuna tidziwe kunazo kuti ineyo I heard that you won award. Award iyi kodi inuyo mudali chamba chake chomwechi cha reggae dance, kapena nzokuti munawina chamba chake chiti? Award tinawina chamba chomwechi cha reggae dance. Cha reggae dance. Kunena kuti panali ma position osiyanasiyana, nde imve napanga apply pa upcoming artist, komabe aliyense amapereka nyimbo zake kwa ma guys aja, kunena kuti nawonso mnajaji kuti nawonso azisankha, onena aziona kunena kuti okay, zikukhala bwanji. Nde ife sinapereka nyimbo zanga zomwezo za reggae zomwezo, dance yomwe inapereka nyimbo zomwezo, mpakana zinasangalatsa anthu, mpaka anapeza zoti tawina nazo award. Okay, chabwino. Mufuna mundiuze panopa kunena zokuti pa nyimbo zanu zimene tili nazo, pali nyimbo imene munawinira award? Nyimbo imene inawinira award ndi a long time for award yusa inachitika kalekale, inali 20 2020, 2022 I think. Koma nyimbo imene inawinira award ndi apa kanthawi kwambiri, imene naimba ndi Danish, inali Chance, inali Chance. Nyimbo title yake ndi Chance, naimba ndi Danish, mkazi amene anaimba ndachina Queen P, Dadusa Pompa. Yeah. Okay, chabwino. Ndiye tikumvera, omvera mukumva ndithu, tikuyankhula ndi mkulu ameneyo DMT, amene ali woyimba chamba cha dancehall. Mwakhala mukumvapo kunena zokuti in Cape Town we had a long time, we had a award in Cape Town, award in Cape Town. This is the one who won award here in South Africa. Ndiye tamva mmene wanenera. Chimene tingathe kunena panopa ndi chokuti mkulu ameneyo ali ndi luso lakelake, koma sitikudziwa kuti kodi luso limene lilo iyeyi akungonena zokuti anayamba ali ghetto youth, anayamba ali ghetto youth. Okay, chabwino, tamva, koma sitikudziwa kwenikweni kuti kodi chimene chidamutenga mtima mwina kuti mpaka na ayambe kuyimba, kaya ndi liti limene adayamba kuyimba, ndipo wadropapo ma album angati. Tifuna timfunse mkulu ameneyo timve. Bwana DMD. Bwana wanga. Inuyo mwanena zokuti mudayamba kuyimba muli achichepereni. Tatiuza mponi nazo kuti ndi nthawi itiyo imene mudayamba inuyo kutulutsa nyimbo yanu, kaya ndi ya single, and when did you drop album? Did you drop album? For so long. Panopa tuluse, cause tikanali ghetto youth, ndi hustling imavuta kwambiri kuti tipenye album. Komabe pang'ono pang'ono ndikubwera kumene koko, tipati ndi plan ya album pompano. Nde tamenyabe ma single enake amene sinapange release ayi, komabe nthawi inake amamveka kweziwezi akhala tapita ku show. Komabe ma single asungira kuti azakhale mu album enake. Okay, chabwino, zikomo kwambiri. Ndiye pa nthawi inoyo, inuyo nyimbo imene imakutengani mtima yakuti tingathe kuipanga play kuti omvera amve nyimbo imene mudayimba inuyo ndi nyimbo yanji? Bwana DMT? Mfumu yanga. Mukutimva? Hello? Hello, ndikukuvani bwana. Iya, ndimanena zokuti pa nyimbo zimene mmazikonda inuyo, itiyo imene tingathe kupanga play nkunena zokuti anthu amve kuti imene mudayimba inuyo? Apopo sindinamvesese, mwafunsa kuti bwana? Ndimafunsa nyimbo, pa nyimbo zimene ndinazo sa ndinena zokuti ndi nyimbo iti imene mukuidziwa kwambiri yokuti iyiyi mukamayimva inuyo mmamva kukoma, imene tingathe kuamveseresa anthu imene adziwe? Nyimbo zimene tili nazo pano kapena nyimbo zimene ndaplay ndakuponyerani? Nyimbo zimene tili nazo panopa, pali nyimbo zitatu. Pali ina imukuti title Mikunda, ndiye pali ina imukuti Respect Mother, ndiye pali ina imukuti Gena Penti. I don't know kuti kapena kuti what do you mean when you say Gena Penti? Ndiye kuti pa nyimbo zitatu. Ndikuyankheni motere. Ndikamakha ine makamaka, ndimaona kuti ndikamakhala ndikufuna ndikuimbe nyimbo koma ndipange china chake chomwe ndimaganiza kwambiri, ndimaganiza zinthu za reality, moyo kuyenda bwanji pa dziko lino lapansi, cause chachikulu kwambiri ine ndimaziwira music. Kwa ineyo imene ndimaganizira music, umafuna kuzinena zinthu za reality, kunena kuti what is happening, cause music imapangisa munthu ena ake kufira aile nthawi imene mwina sali aile, kapena music imapangisa munthu ena ake kuchotsa ma stress. Maona, ndiye chimene ndimaganiza ine kwambiri nchonena kuti ndikamayimba nyimbo ya ine, ndikamapanga chinthu china chake kukhuza ndi music, imafuna chikhala cha reality. Nde ngati Respect Me Mother, nyimbo ya Respect Me Mother, iyo inali yoti ndi true life ya ineyo. Ya, ndakula, koma nakula kuti madalanga sinaone yayi. Madalanga namwalira ndili mwana kwambiri, mwina zaka 2 oto mwina kuthamangira 3. Nde nzonena kuti nakula madalanga osaona ya, osadziwa kuti madalanga ndi ati, ndi awa madalanga kuona pa chithunzi pena pake. Ndiye nyimbo inayo kuti Respect Me Mother imathandiza kuti ndikulemekeza makolo anga, makamaka amayi anga, pa chimene anachita, foza anali ndi ntchito yayikulu kwambiri kundilera okha. Hello, tili ndi vuto la network bwanawa, ndiye tikhale tikucheza nawo pompano pompano. Me hustle every day, me not take a holiday. Get your youth make up and you see me better day. But me say hustling, hustling, all about the hustling. Send them up with the Hello, bwana DJ, bwana DMT? Uncle. Mungathe kutimva pamenepo? Okay, chabwino ya, pitirizani. Uncle. Okay, chabwino. Ndiye panopa ndikuona ngati mwina tisanati kupanga play, I think that's the your little song imene mukuyenera kuti inuyo mwina tiyipange play anthu ayimvesese, si choncho? Of course, network ikuduladula, komabe ndikhulupira kuti timvana bwinobwino. Ya, ndimanena pano momveka bwino kunena zokuti inu mwafotokoza kunena zokuti Respect Mother iyi ndi nyimbo imodzi imene mmati inuyo mukamayimba, and ndipo iyi mudayimba ndi mtima wanu wonse according ndi nyengo zimene mwadusa, mmene mwakulira opanda madala, koma zokuti amayi ndithu amayesesabe mpaka nakufika pamene mwafika pamenepo. Pa nthawi inoyo ndipemphe kunena zokuti timvere nyimbo imeneyi pamene tikukonzekera kumva ma viewers ena, ngati pangakhale ena ake amene ali on WhatsApp amene angatilembere ma text. Ya bwana wanga. Okay. Hey, go fuck. One fun fun. You know the thing one me and the other, yes, the dancer. Yeah. One fun fun fun, like a furious ten. Oh, make it like this hustle, yeah, hustle. Ayi, nkhani imene tikufuna kupanga pano si imeneyi. Tikhale tikuyika panopa nyimbo imodzi imene wasankha inde mwini wake, kunena kuti iyi amati akayimba kapena amati akamayimva ndithu imakhale kumphunzitsa chinthu china chake. Chimene tingaphunzire pano pani chokuti tikamakhala tikupanga nyimbo, timakhala tikukhwanzikira zinthu zambirimbiri, ndipo timakhala tikuyankhana nyengo zimene tadusazo. Yeah, ndiye tingokhala ready, timvere nyimbo imeneyi akuti Respect Mother. Nah, be a week and a wicked. Focus if a hustle back and as it take it. If Jay don't produce it, then it ain't produced right. DTM. DTM Records. Yeah, again. Yeah, man. You know the thing one me and the alliance dancer. Oh, something for the mother, mother, mother. Oh, so me respect me mother, mother. Where my love one done, me have to look for me phone, me tag for me mother, mother. Wagwan mama, and I will family, so me respect me mother, mother. Where my love one done, me have to look for me phone, me tag for me mother, mother. Wagwan mama, and I will family, mother. Your number one champion. I know one day man I feel alone. One punch ego, I know nothing fi put, but man that still a pay for the blood. Me say one day, one day, one day, one day, yeah. Mom taught me never fight your dog. Better this come, better this one. From black band, so me ask for me mother. Well man I want done, me have to look for me phone, me tag for me mother, mother. Wagwan mama, and I will family, so me respect me mother, mother. Well man I want done, me have to look for me phone, me tag for me mother, mother. Wagwan mama, and I will family. So remember one day, mommy took a picture. Milan if you see my father, water from me, yeah. Come like a learn props. Father, you look me in a jail. So me respect enough for them, a father. Yeah, bwana TMT. Bwana wanga. Yeah, nyimbo tu ifeyo tayimva, tikuimva tu ndipo omvera akumvera. Ndi nkutheka zokuti mwina tili ndi ma SMS amene talandira ku inbox kwathu. Upangani check ku inbox kwanu, I think ndipangenso check ku inbox kwanu. Ndikutha kuona pali anthu ambiri amene alemba apa, respect again, respect again, respect again, respect again. Yeah. Ndi ayi kumva kukoma iniyo ndiye kuti munaganizadi nyimbo iyi. Munaganiza nyimbo iyi. Taught me never fight your dog. Better this come, better this one. From black band, so me ask for me mother. Well man I want done, me have to look for me phone, me tag for me mother. Okay, bwana TMT. So me respect me mother. Well man, me have to look for me phone, me tag for me. Bwana TMT. Bwana wanga. Nkutheka zokuti tu inuyo mwina muli ndi mawena ake omaliza. Koma musanamalize inuyo tatipasira nyimbo imodzi freestyle. Inuyo ngati woyimba. Inuyo ngati woyimba. Ingotipasani freestyle kuti zozoti kapena kuti TMT anali panopa. Alright bwana wanga. Sazike motere apa pakuthandiza kuti tasazika. Apa ndithu tili kumapeto kuti mwina ena ngati kuli omvera ndiye kuti angathe kumatumiza ma SMS. Ndipasa nthawi kunena kuti tacheza nanu. And zimene zimakhala zikufunika nthawi yonse kunena kuti zimakhala zinthu zabwino kwambiri. Chachikulu kwambiri monga nyimbo imene mwaplayer Respect Me Mother yoti imakhala ikundikhuza kwambiri. Tathokoza kuti mwayiplayer anthu amvera. Ndimene ndimakhala ndikamamvera nthawi zambiri ndimalakalaka kunena kuti ndipange bwanji mwina ndingofanso kuteni. Ya, ndikaone masiteni koma kumambe tizabwera nthawi ilipo. Tathokoza kuti mwandipasa nthawi. Oh, yo madulu che danso sitimbi la skulu. Oh, ndatenga piki ndaika pa status ambili ayiona manigas. Oh, danso ndimenya ya magazi. One fun farm ndinefano deka menya danso kalipo mpaka feka kuliko seti mafeka. Ndikuuza sitijeka yali dansa one farm before winner. Ay, palipose tima wina wina. Ay, ndindawadi mabwana wakitulo sitijiliza yachewa. Okay, chabwino, okay. Ma followers athu akhala kutipanga follow, ndiye tikhale tikuwerenga ma text awo kuti kodi tilembera zotani kumeneku. Ndiye mkulu ameneyo tisanasazikane, tikhale tikumvera nyimbo imeneyoyo ndithu ya Mikunda, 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 Mikunda. Tingopanga play pang'ono chabe, then kenako tipita ku nyimbo imene ya number 3 imene akunazo kuti Hustle. Ndiye tikhale tikumvera zimenezi. Wonder. Is it? Empire me lover. Batman, pressure, though them think I'm nation. I want that cabin, I'm a legalation. Don't forget that you was with me, DJ Makitu from COH Records. Remember we work now. Kufuna kutipeza ndiye kuti mutipeza pa WhatsApp Say we pledge. Or else mutipeza pa makitu@gmail.com. On Facebook page ndi zina athu ndi Maxwell Julius COH, ndiye kuti mwatipeza. Osayiwala unaweza kuti timacheza ndi mkulu amene DM, one of the one leader iye ni Cape Town. Kasi naye ati ndinguve kwelingi dola zanga zingotela mukantini kadage yangu. Ya, tikhale tikumvera zimene pamene tikudikira ma SMS kuti tiyambe kuwerenga. I want nothing you want me if you born me if you blaze no. Give me the Lisa, that fi get a season no. Man me if you drink up power like me corner. Shut up them spit up from my butter. Me go mash up the place in a any case. Man me a play if I wanna fi buy a Okay, chabwino, tinanena kunena zokuti tikumvera nyimbo imeneyi Amikunda Yo bala mani then tikakuchoka pamenepo tikhale tikumvera iyi ndi nyimbo imeneyi akuti Hustle. Koda titengera chiyani mu Hustle? Give me the bottom ya fi pop. Osayiwala unazo kuti muli DJ Makitu from COH studio. Kungolezela ndi mikunda, kungosongolela ndi mikunda, kufinisa mabebi ndi mikunda. Don't be cause of them. Yeah. Inu anyamata atu ya You know that. Inu mukufuna kupangisa ma beat, mukumva kumene kwakuti gafa, kungomva sign imeneyo kuti gafa, muziweze kuti inuyo ndiye kuti mwafika. Every day me hustle. Pali chimene mukufuna kulengezesa, tipeza ni fasi OH, ndiye kuti tuthanzani china chilichonse. Muli ndi party yanji? Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a paper, me tell you get a youth. Me need the money in me pocket, hustle na me belly every day me a bigger wake, hustle. Get your youth better than sleep, wake up for your better for your next. Na pia we gonna we get the focus if a hustle back and as it take it. Big things come on a simple, you have to work it hard and no time for your jingle. Tena tena me say life a no easy. That's why man I make me say for busy. When them a no get your youth so variation. The hustle man I mean a western age. Man a dem day, I'm on the ones again do it Olympica. And then it's a jazo samaze wasokusunga. Never give up, things in the guy. Once I delanka wa one, this is a big. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a shade and me tell her this hustle, hustle. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a shade and me tell her this. Me don't choose hustle, all me need a paper, all I'm pese kwacha, all I'm pese cheddar. Me hustle every day, me not take a holiday. Get what you to make up and you feel me better days. Me say hustling, hustling, all about the hustling. Send them up with this one, yeah, this is the hustling. And so me not choose, the makulis and touch. Hustle daily, you say na makulis and town. Hustle the mamenye peyo ndedo ndodabisa. Yes, I know ngobuda kunde nyumwisa. God bless you when you limbikila hustle. When you limbikila dance. That's why me na weak. I born quantum, but mama no for banquet. Yeah, you got one fam to my hustle. Me tell her this is typically like a castle. Yeah, you got hustle, hustle. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a chain and me tell her this. Umu ndi mmene timachezerani mkulu ameneyo. Pano patingodikira inuyo ma followers athu, kunena zokuti mukhale mukutilembera ama comment kaya muli nawo. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a cheddar, me tell her this hustle, hustle. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can tell her this hustle, hustle. Every day me hustling, every day me hustling, hustle, hustle. Me look where me can find a cheddar, me tell her this hustle, hustle. Tini ntchito yedu kuti tipange. Utatha kuona apa inde oyimba ena akuimba. Tikufuna timve ma comment kuti timacheza ni mkulu amene DMD. Hello, pa line ndikutha kuona. Hello, mukutimva? Respect. Yeah, we are on live now. Tausimbano moyo bwana, muli bwanji? Hello. Mukundimva bwana? Bwana, tikudziweni dzina amene mwatijoina kumene. Amene mwatijoina kumene, tikudziweni kumene. Okay, we are live with the DMT. Ndiye tikutha kuona pa live ababweraso anthu ena. Ende timafuna timve kuti kodi makono yawo zikuti bwanji kodi. Hello. Ndimafuna amene akuti joina kumene kunazo kuti timve. Okay, chabwino. Okay. Ayi, chifukwa chovuta network, tikutha kuona kunena zokuti ma followers tili nawo. Apopo timafuna tiziwerenga ma SMS kuti kodi tamva zokuti mkulu ameneyo adayamba kuimba ale waichepere. Ende yafikanso nthawi imene timafuna tiziwerenga ma SMS kuchokera kwa ena ma followers athu. Hello. Okay. Tangosana ni nthawi yochepa kuti timalize programu yathu. Tangosana ni nthawi yochepa kuti timalize programu yathu. Inu ma followers yathu muli mwasalira pati. Osaiwala unazo kuti mundi DJ Makitu. Citizen from COH. Yeah. Ndiye tikhale tikuchezabe ni mkulu ameneyo kufuna kuwerenga ma comment kuti kodi iniyo ma followers yathu mukuti bwanji. Programu yake ndi imeneyi iyo cheza ndi anthu aluso. Hello. Okay, thanks salute. DMD. Ineyo tu apapa mwatimvesa kukoma anthu ndipo anthu amva kukoma. Hello. Hello. Ababa kuna kuti network yativuta. Okay, chabwino. Takunyadilani zikomo kwambiri. Ndiye omvera tinani DMD mkulu ameneyo. Takhala tikucheza naye kuyambira chama 8 mpaka nakufika panopa. Andi tinapa saumvera kunazo kuti atilembere ma SMS. Aya ngonazo kuti programu ili bwino. Ayi gena keep it up yeah. Ndiye. Tikhale tikupanga zimenezo, tikhale tikupanga zimenezo. Better than sleep. Wake up, feel your better. Munani ndine host wanu DJ Makitu, Citizen, from COH Studio. Big things come on a simple. You have to work it hard. We'll be live Jenna Jenna tomorrow again. easy. Paliso fanzina imene tikhale tikucheza nawo. Ndi chonde, chofunika iniyo kungoipanga page yo like, Na Western age. Kupanga like page Was a ghetto you tolimbika. Makamaka on Facebook, Maziwa sokusunga. Maxwell Julius COH. Big. Hustle, yeah, hustle. Every day me hustling, every day me hustling. Hustle, yeah, hustle. Me look where me can find a cheddar, me tell. Hustle, yeah, hustle. Every day me Ndikatero ndiye kuti ineyo mulusi wanu ayi ndikapula. Me look where me can find a Tikhale ndapita. All me need a paper, all I'm pese kwacha, all I'm pese cheddar. Me hustle every day, me not take a holiday. Get your youth to make up and you see me better days. We say hustling, hustling, all about the hustling. Cinema.